yn hoffi hefyd drwy gydol y broses oedd bod arolygwyr estyn y tro yma yn fwy gweledol o amgylch yr ysgol. Ac eisiau gweld y disgyblion yn dod i fewn i'r ysgol, yn gweld y trefnedau, amser chwarae, amser cinio, diwedd y dydd, ac hefyd, wrth fod yn fwy weledol, hefyd yn siarad llawer yn fwy gyda'r disgyblion. Cos ar ddiwedd y dydd, be da ni eisiau, da ni yma lles disgyblion ein hysgol. A mae'n bwysig felly fod y disgyblion yn cael llais cryf yn y trafodaethau nhw gyda yr arolygwyr. Felly, mwy o trafodaethau gyda ein disgyblion a yr arolygwyr yn fwy gweledol o amgylch yr ysgol. Mwyn yn cael darlun go iawn o'r ysgol yn ei cyfanrwydd.